parti di e rueda di prensa. Esaki ta trata Shaka Predescada. Laga nos ban bek. Nos a wordo confronta cu un embargo di Venezuela cu resultado cu e barconan no ta bini Corsou mas. E embargo aki a cohe nos basta di sorpresa y nos a haya nos cu un situacion cu Shaka Predescada ta bashi. Anto rei nos a bai bek anto tuma un desishon den nos Raad van Ministers kaminda a disidí dos kos. Unu, ban drecha Shaka Prileskade rápidamente i laga nos produktornan lokal hasi uso dje área. Esei ta dentro di un konteksto ku tin un embargo, no tin barkonan pa bini. I dos, ban tuma tempu pa yega na un solushon struktural pa Shaka Prileskade, pero nos no por traha riba e solushon struktural pa largu tempu tanten ku nos no ta komprondé kon nos relashon ku Venezuela ta bai desaroyá. Òf ku otro palabra. E embargo nos no sa kiko ta bai pasa kuné. Nos a sigui ku implementashon di desishon numero unu, esei ta drecha Shaka Prediskada di inmediato. Esei nos a hasi, ministerionan a traha riba esei pa drecha Shaka Predisk rápidamente pa produktornan lokal por hasi uso di dje. Drechando Shaka Prinskada, pasobra e proseso ta kanando ainda, e embargo a stòp parsialmente. Ke men di barkunan di fruta por bini Kòrsou atrobe. Dor ku e situashon. Ya nos ta den un posishon awor aki pa traha riba e desishon number dos, esei ta ban pensa un solushon struktural pa Shaka Prileskade. Anto pa nos yega na un solushon struktural pa Shaka Prileskade, awor ku e embargo a kita, e forma kon nos ke hasi esei ta atrabes di e diálogo demokrátiko. Un diálogo demokrátiko ta un instrumento ku UNDP a duna nos training den dje di tal forma ku nos por aplik'é i e ta un instrumento na momento ku bo tin desishonnan diskushonnan popular i desishonnan kompliká ku bo tin ki tuma, e ta un instrumento ku gobièrnu ta usa. Pa duna pueblo di Kòrsou oportunidat di ta partísipe den e diskushon i deliberashonnan, tur esnan enbolbí por duna nan kontribushon na ideanan i solushonnan i basá riba e rekomendashonnan aki ku ta bai a base di votashon, gobièrnu tin na modo di bisa mas input. Pa yega na un desishon final. Te mende e proseso aki nos ta bai kana awor aki. Dor ku embargo a terminá, nos ta nos ta den un situashon awor aki ku nos por ban traha riba e desishon number dos ku Raad van Ministers a tuma, es desir, ban buska un solushon struktural pa e área. Anto e forma ku nos ke hasié ta un forma partisipativo. Di inklushon kaminda tur hende i netamente esnan hopi yegá na Shaka Prediskade por duna nan kontribushon pa yega na rekomendashonnan basá riba kual gobièrnu por sigui orei ku desishonnan kiko hasi ku e área di Shaka Prediskade. Anto nos lo duna mas informashon riba e Diálogo Demokrátiko. Nos a plani'é pa e kuminsá dia 31 di mei. Lo e tuma lugá na Plaza Jojo Correa. I despues di tempu nos lo informá kompletamente kon e programa Kiko ta Kome i Bebe, kon e ta funshoná. Di tal forma ku di un forma partisipativo i ku inklushon, gobièrnu lo tuma nota di rekomendashonnan ku e diálogo demokratiko aki ta duna. basá riba kual gobièrnu por tuma desishonnan ku ta balansá i ku gran mayoria di pueblo por mira nan mes den dje. Mi kere keda te aki ku e introdukshon. Nos tin hendenan eksperto ku nos, señor Señor Reinhold Martes, ku ta un eksperto a haña e trainingnan nesesario pa asesorá nos. Señora Mariela, tambe ku a kana e proseso di diálogo demokrátiko, ke mende awor aki na prensa pa bini ku preguntanan basá riba kual nos akinan di meio por duna e kontestanan nesesario. Ok, tin hende ku pregunta? Quiero hacer un pregunta. Recientemente tabata tin un reunion na Central di Otrabanda. Caminda cu a reuni cu bastante hende interesa cu kier a bay na Chaka Pilasgado pa bay parti di fruta, artesania. Con a bay cu e proceso ey? Con leu ta cu? Manera minister a splika, dor ku e frontera a habri, a bin algun kambio. Pero nos ta tin en bèrdat e seshon di informashon i nan ta tin mas ku 125 hende presente. Di e 125 nan aki, 71 persona a mustra interes pa para na Shaka Prescado. Nos a parti e área den dos área, bo tin bo por bisa ku 30 hende lo por a para na Shaka Prescado. Mester bo bak e kiosknan, 30 tin. Nos a partié den 15 pa produkto lokal ku ta artesania i kos di boka dushi, i nos di 15 nos ta mantené pa e parti di fruta i berdura. E dia ei ta tin e seshon pa artesania i kos di boka dushi, nos a hasi 35 hende. E parti di fruta ku berdura ta kanda via e kooperativanan agrario via e ministerio di GMN. I nan nan a sele den un voorzitter seleksi nan tin sigur 30 i piko hende ku ta dispuesto pa para i nan tambe bende fruta i berdura. Ke mester pa kompilá e trayektonan ta sigui kana i espera di manera minister a splika e vishon a largo plaso lo no por stòp si ke nos ta sigui. Si resultá por ehèmpel ku sali komo resultado final ku Barco venezolano tin ku bin bèk na Shaka Piliscada. Nos tin ku wak ora esaki hendenan a mustra interes, e mester hasi muchu interes sí. Komo medio, nos tin komo meta pa stimulá e spiritu empresarial bou di nos pueblo. Nos ta tin tambe e marshe bèk, si boso ta kòrda aña pasá na Brionplein, e bèk tambe ta bai kuminsá bèk 2 di yüni. Nos ta bai hasi na zona kultural. E hendenan aki nos ke duna nan tambe e preferensia pa para e dia ei pa nan por eksponé nan produktonan. E grupo, maske a tene seshon, nos ta sigui ku e grupo si. E ta bai fase fase. Dos manera mi ta comprende lo lo tin dos opcion pa wak uitkomst di e dialogo democratico of Por ta dus of por ta e personal ku tin feedback pa personal ku ta hende lokal ta bin un kombinashon si por. Mira mi di dos pregunta ta ken ta mihor ku invitá pa partisipá den e diálogo. Ta bon pa splika ku pa e promé pregunta e diálogo demokrátiko manera minister a indiká ta un metodologia desaroyá dor di Programa di Desaroyo di Nashonnan Uní. United Nations Development Program ta un metodologia ta sigui cierto sistematica cu esey tambe nos ta atende nos mes na dje. E punto importante ta cu bo ta e ta hopi transparente, bo ta e ta inclusivo, bo ta trece hendenan hunto, anto ta un dialogo democratico. Ke men nan tur hende ta sinta na mesa pa combersa, no discuti. Anto asina bo ta yega na puntonan di prioridad, anto cu esey bo ta bay vota tambe riba dje. Men uitkomstnan en resultadonan ta despues dje dialogo nos por haña sa, pero esei ta ègt netamente lokual e vèlt òf hendenan ku ta bini den e dialogo ta trese dilanti. Awor aki nos ta bai sinta analisá henter e programa manera minister a bisa, anto einan nos ta wak tur e stakeholders na gruponan di interes ku ta eigenlijk válido pa bin òf ku ta importante pa ta ei presente den e dialogo. Anto importante tambe pa bisa ku ora nan bin sinta na mesa. E diálogo ta bo tin mesa, vários mesa di seis pa ocho persona. Esei ta e metodologia ta preskribí tambe. Ku men ta un metodologia nos ta sigui. Ku men e nan no ta bin sinta gewoon bin papia etcetera. Pero ta volg un metodologia basá riba un metodologia sientífikamente desaroyá. Di dos parti ta ku nos ta bai hasi un seshon di informashon pa tur e gruponan ku ta ku bin e diálogo pa nos splika nan tambe kon e diálogo kiko eigentlik e ta kome i bebe, ki ta e reglanan. So, importante ta ora bo bin na e diálogo bo mester ta ei presente na kuminsamentu te na kabamentu. Ku men bo no por yega meimei dje diálogo anto despues ah oke mi ta disidí bai. Dus e ta volg un sistematiek. Dus esei nos lo bai informá pronto over djesei ken ta yende na e nochi di informashon anto kon e proseso ta kana. Mi kier a yama medionan di prensa masha masha danki pa bosan presencia. Nos a toca dos topico awe. Nos a duna informacion, splicacion y tambe aclaracion di e control cu a tuma lugar ayera y cu e ta necesario pasobra na momento cu bo bin topa infraccion bo mester actua. Esey e ley ta prescribi y tambe hopi importante cu nos a trece dilanti Tur kos ku a kontrolá riba dje for di aña 2016 esakinan tabata riba mesa i dokumentá i informá. E di dos kos ku nos a informá riba dje ta awor ku e embargo no t'ei mas, ta nifiká nos ku ban traha riba un solushon struktural di largo plaso Pa Shaka Prineskade, e manera ku nos ta bai hasié ta atrabes di un diálogo demokrátiko kaminda tur esnan interesá por ta inbolbí atrabes di un método sistemátiko bini na análisis kiko por hasi ku e área ei basá riba kual rekomendashonnan ta bini basá riba kual gobièrnu por tuma un desishon mas balansá posibel pa ku e área di Shaka Predeskada. Ku e forma aki nos ta kere komo gobièrnu nos ta aktua di un forma transparente, balansá pero tambe di inklushon. Masha masha danki pa bosan presensia i n'e momentunan aki nos ta bai sigui ku un otro un otro rueda di prensa di VVP. Danki pa bosan presensia pa lokual ta trata meyo. Danki.